Ndi khou vha ṱanganedza kha ino pfunzo thwi muyani mathabama a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi pfunzo ya vhuvhili vhahashu kha mutevhe wa pfunzo dzi bvaho kha bugu heyi ya Nehemia. Pfunzo hedzi sa zwe ra thoma ri tshi khou amba ndi pfunzo dzo livhiswaho kha vhaswa, kha vhafumakadzi, kha vhanna na vhaaluwa vhane vha khou ri rine ro kwamea, rine ri a kwamea nga vhutshilo ha kereke, u tsireledzwa ha kereke ende ri khou ṱoḓa uri ri khwinise vhurangaphanḓa hashu uri ri range phanḓa kereke zwihulwane zwifhingani zwino zwa vhufhelo, zwifhinga zwi lemelaho, zwifhinga zwi konḓaho, zwifhinga zwo ambiwaho nga Muṋe washu uri zwi ḓo vha zwifhinga zwi lemelaho na ngoho. Zwino a si miswaswo, a si madze, ndi zwithu zwa ngoho, ndi ngoho uri hetshi ndi tshifhinga tshi lemelaho, tshi khou ṱoḓa nṋe na vhone ri tshi ri ri khou nyaga u fara dza khwaṱha. Ri khou nyaga u vhofha khundu, ri khou nyaga u rabela, ri khou nyaga u amba na Mudzimu uri a ri farise. Arali ro vha ri vharangaphanḓa kana ri vharangaphanḓa ṋamusi, ro vha ri tshi fanela uri ro vha ri tshi fanela u finya na ngoho dza khwaṱha ngauri ndi zwifhinga hezwi zwine Timotheo a zwi amba zwino zwine Paulo a zwi amba kha Timotheo luṅwalo lwa vhuvhili Ndima ya vhuraru u bva kha wani uri vhashu ndi zwifhinga zwi lemelaho, ndi zwifhinga zwi konḓaho, a dubekanya zwithu zwine a khou amba a tshi ri ndi ngani a tshi ri ndi zwifhinga zwi lemelaho, zwi konḓaho. Zwino vhashu ri khou zwi itiswa na nga zwezwo uri Ri bvele phanḓa na bugu ya Nehemia. Ri khou u nanga heyi bugu vhahashu ngauri ndi ndumi ya musanda, ndi mufari wa tshinwelo wa khosi Arithasasitha, khosi ya Peresia ngei musanda wa Susani. Zwino ndi murangaphanḓa ane ra nga ri na musi a tshi khou ri ndi khou funa u shumela Mudzimu, u khou mu shumela Mudzimu a na buḓo, o vhidziwa. Ndi uri nga iṅwe nḓila ha khou litsha buḓo ḽawe, u khou bvela phanḓa naḽo fhedzi hu na zwine a fanela u zwi shuma. Zwino ro nanga heyi bugu ri tshi khou itela uri nṋe na vhone vhane ra nga ri nṋe a tho ngo vhidziwa full time u vha mufunzi, ndo vhidziwa ndi zwone mara ndo vhidziwa ndi na hune nda khou shuma hone, ndi na fhethu hune nda khou hu na zwithu zwine nda khou ita zwone. Zwino vha hashu musi ro vhidziwa nga heyo nḓila ndi zwa ndeme uri ri ḓivhe uri ri fanela u shumisa hani, ri fanela u ḓilugisa hani, ri fanela u vusa hani mbidzo dzashu. Ndi zwone zwe hetshi holu luṅwalo kana heyi bugu ra i nanga vhahashu. Ro vhidziwa u ita mushumo muhulwane, u fhaṱa luvhondo, u fhaṱa tsireledzo, u fhaṱa miraḓo ya kereke a si zwithu zwo leluwaho. Ro vhidzelwa hezwo zwithu ende ndi zwone zwine nṋe na vhone ra fanela na ngoho u zwi dzhia zwi zwithu zwa ndeme. Zwino hedzi pfunzo dzi a wanala, a si pfunzo yo thoma heyi na mvula tswingo mvula tswinga i hone. Kha siaṱari ḽa Facebook zwa dovha zwa wanala kha link ya audio ya WhatsApp. Zwino ndi thabelo vha hashu, ndi lutamo, ndi ndavhelelo ya uri pfunzo hedzi ngavhe dzi tshi ri wana dzi tshi ri farisa kha uri ri kone vha sathu thomaho vhurangaphanḓa vha kone u thoma vhurangaphanḓa, vhane vha vha vharangaphanḓa vha ḓisedza vhurangaphanḓa havho vha tshi khou ṱolela na zwenezwi zwine Nehemia a vha a tshi khou rangwa phanḓa nga Mudzimu uri a kone u ranga phanḓa lushaka, a kone u ri tsireledza a kone u lu farisa. Zwino vhashu kha ri thome nga u rabela, kha ri rabele. Khotsi ashu, Muṋe washu, Mudzimu vha re ṱaḓulu-ṱaḓulu, ro kwatamisa zwifhaṱuwo zwashu phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Ri khou ḓa, Khotsi ashu, ri tshi khou tenda uri ndi vhone nga ḽone ipfi ḽavho na nga muya wavho vhe vha ri baḓekanya na Murwa wavho Mutshidzi washu Yesu Kristo, uri ri kone u vha vhana vhavho na u vha maḽaifa a muvhuso wavho. Zwino ri khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho ri tshi funa u vha hulisa, ri tshi funa u vha renda na u vha khoḓa Khotsi ashu. Ri khoḓa vhuhulwane havho, vhurena havho, vhukhethwa havho. Ri khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho ri tshi funa na u vha livhuwa. Ri livhuwa tsireledzo yavho na mbavhalelo yavho. Vhone vha khou ri tonda vhutshiloni hashu nga zwoṱhe zwi kwamaho ṋama yashu na mimuya yashu. Ri khou ḓa kha vhone Khotsi ashu ri tshi ri ri a livhuwa. Na nga tshifhinga tshenetshi tsha corona ri khou vhona vhone vha tshi khou bvela phanḓa na u ranga phanḓa shango ḽavho. Ri tenda tshifhinga tshavho, ri tenda lufuno lwavho, ri tenda uri vhone vho pfa thabelo dza vhana vhavho nahone vha ḓivha nḓila ine vhone vha ḓo fhindula ngayo. Ndi zwone zwine Khotsi ashu na musi ri tshi ḓa phanḓa havho, ri ḓa ri na fhulufhelo ḽeneḽo ḽa uri a zwi khou itea vhone vha sa zwi ḓivhi, zwi khou itiwa zwi fhasi ha lufuno lwavho. Zwino na nḓila ine vhone vha fhindula ngayo, ri a pfesesa uri vhone vha ḓo fhindula nga tshifhinga tshavho, nga nḓila yavho. Ndi zwone zwine ra ḓa Khotsi ashu ri tshi ri, Kha vha ri tendele ri bvele phanḓa na ipfi ḽavho, ri bvele phanḓa na u vula milomo yashu, ri bvele phanḓa na u hasha heḽi ipfi ḽavho, ri tshi khou shumisa tshenetshi tshikhala, ri tshi khou shumisa na zwirathisi zwenezwi, ri tshi khou dzhiela nzhele uri vhone vho vula hetshi tshikhala, vho vula hezwi zwirathisi, vho vula dziṅwe nḓila dzine Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe vha nga kona u amba na vhanzhi, vhaṅwe vhavho vhane a vha koni u dzhena zwavhuḓi tshumeloni dza kereke, a vha koni u dzhena nga minango heyi ye ra i ita, fhedzi hoyu munango wo vulea, vhanzhi vha a kona u swika khawo, vha swika nga tshifhinga tshavho, vha swika vho dzula hayani, vha swika khotsi ashu vha sa thivheliwi nga muthu. Hu si na zwiṅwe zwithu zwi vha valelaho khotsi ashu. Zwino ri khou livhuwa khotsi ashu musi vhone vha tshi khou ri tendela uri ri kone u shuma na nga heyi nḓila. Ri khou dzhiela nzhele hezwo khotsi ashu, ri khou tenda uri vhone vha ḓo ri fhaṱa ngazwo vha ri farisa. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe ro amba navho, ri khou tenda uri vhone vha ri pfa, he ra khakha vha ḓo ri hangwela vha ri ṱanzwa vhutshinyi hashu. Vha ri farisa nga muya wavho, tshila ri tshi vha pfa, ri tshi vha takadza. Ro amba navho ri tshi tenda uri vha pfa thabelo, tenda uri vha ḓo fhindula na zwe ra ṱahedza, vha ita zwoṱhe zwo fanelaho Khotsi ashu zwi tshi ya nga lufuno lwavho. Dzinani ḽa Kristo Murena na Mutshidzi washu. Amen. Vhashu ndo takalela uri kha heyi pfunzo ine ya khou tevhela pfunzo ya vhuvhili ine ya vha pfunzo ya vhuraru ri bvele phanḓa na Nehemia musi ri tshi guda ro fhedza kha Nehemia ndima ya vhuvhili 1 u swika hafho kha verse 8. Zwino ri tea u bvela phanḓa na verse 9 u swika ngei kha verse 20. Vhone arali vha tshi khou ri mvula tswinga thongo i pfa, na pfunzo ya u thoma thongo i pfa, kha vha ye kha Facebook hu na link ine arali vhone vha khou ri a thi koni u thetshelesa u vhona video mara ndi nga kona u vhona nga kha WhatsApp, ndi nga kona u pfha mulaedza hoyu nga kha WhatsApp, vha nga kona u downloader vha kona u thetshelesa. Nehemia ndima ndi ya vhuvhili u bva kha 9 u swika kha 20. Nda ri ndi tshi swika ha vhakoma vha seli na mulambo, nda vha ṋekedza eneo maṅwalo a khosi. Khosi yone yo vha yo ruma dzinduna na vhanameli vha dzimbiḓi vha mphelekedza. Sanibalathi wa Horoni na Tobia khosi ya Vhaamoni vha tshi vhudzwa u pfi ho ḓa ane a funa u farisa Vhaisraele, vha sinyuwa zwihulu. Nde ndo swika Yerusalema nda ṱwa maḓuvha mararu, nda kona u takuwa hu vhusiku ndi na vhanna vha si gathi, ndi songo vhudza muthu zwi re mbiluni yanga, zwi tshi bva ha Mudzimu wanga, zwine nda ḓo itela muḓi wa Yerusalema. Nahone ndo bva ndi na mbongola mbiḓana nthihi fhedzi he nda vha ye nda vha ndo i namela. Hu vhusiku nda bva nga khoro ya muedzini nda livha tshisimani tsha maṋowa, nda mona nda ḓa khoroni ya mipfudze. Nda ralo ndi tshi sedza mitsheṱo ya Yerusalema ye ya thuthwa, na dzikhoro dze dza vha dzo fhiswa nga mulilo. Nda fhira nda ya khoroni ya tshisimani na ishani ḽa musanda, nda wana hu tshee na hu si tshee na nḓila ya u tshimbidza ḽingavha ḽanga. Nda gonya nda nga govhani hu vhusiku, ndi tshi lavhelesa mitsheṱo, nda kona u swika fhaḽa khoroni ya muedzini nda vhuyelela hayani. Vhahulwane vhone vho vha vha sa ḓivhi he nda vha ndo ya na zwe nda vha ndi tshi elekanya mbiluni yanga. Vho vha vha sa zwi ḓivhi ngauri ndo vha ndi sa athu u vhudza Vhayuda tshithu, na vhotshifhe na vhahulwane na vhakoma na vhoṱhe vhe nda vha ndi tshi ri vha ḓo fhaṱa. Zwino ndi hone ndi tshi vho vha vhudza nda ri, Tsiku idzi dzine ra vha khadzo ni khou dzi vhona, muḓi wa Yerusalema u shubi, u shubi wo ralo, dzikhoro dzo swa nga mulilo. Nḓarieni ri vuse mutsheṱo wa Yerusalema uri ri si dzule ri vha u goḓiwa. Nda vha hanelela zwa tshanḓa tsha Mudzimu wanga tshe tsha nnyita nga vhuthu na zwe khosi ya amba na nṋe. Vhone vha mbo ri, Nga ri mbo ḓi vuwa ri fhaṱe. Vha mbo ḓi funga vha fara wonoyo mushumo wavhuḓi. Sanibalathi wa Hori na Tobia. Khosi ya Vhaamoni na Gesumu wa Arabia vha tshi zwi pfa, vha ḓa vha ri goḓa, vha ri sea, vha ri, Naa ndi zwithu-ḓe zwine na vha khazwo? Naa ni ri ni ḓo shandukela khosi kani? Nṋe nda vha fhindula nda ri, Mudzimu wa ṱaḓulu u ḓo ri vuledzela, riṋe ri vhalanda vhawe. Ro ranga ri khou fhaṱa, a vha vhoinwi a ni na tshine na kovha na riṋe, na tshi re tshaṋu fhano a tshiho, Yerusalema a si shubi ḽaṋu. Vhashu ndo takalela uri Ri vhale hetshi tshipiḓa. Vhone ndi fanela u humbudzana navho uri a ro ngo thoma zwino, hu na pfunzo mbili, yo thoma ndi ya mvula tswinga, ya vhuvhili yo vha yo sedzana na tshipiḓa tsha vhuvhili, ndi uri mvula tswinga yo vha i Nehemia 1 ndima yo thoma, then Nehemia ya vhuvhili u bva hafho kha 1 u swika kha 8. Ro ḓa he ra zwi ṱalutshedza kha pfunzo heyo. Zwino uri nṋe na vhone ri kone u tshimbila zwavhuḓi, ndo takalela uri ri zwi sedze hezwi zwithu, ri zwi sedze uri hoyu Nehemia Ndi ngani ri tshi khou mu guda? Zwe a shumisiwa nga Mudzimu ri nga kona hani u zwi shumisa kha u shumisiwa hashu nga Mudzimu? Zwino ndi mini tsho khetheaho nga Nehemia? Zwino kha ndima yo thoma heyi ine nda khou ri ro ḓa he ra ri musi ri tshi khou guda nga mvula tswinga, ra ḓa he ra sedza na Nehemia yo thoma, ra zwi vhona uri Nehemia o khethea. Hu na zwithu zwo khetheaho nga Nehemia zwine zwa nga kona u ri farisa. Musi ri tshi khou funa u fhaṱa luvhondo, ri tshi khou funa u tsireledza miraḓo ya kereke vhashu, vhone vha fanela u zwi pfesesa uri hune ra khou ya hone ndi ngafhi. Hune ra khou ya hone ndi hafhaḽa he ra amba musi ri tshi khou thoma hoyu mushumo uri ra ri tshi fanela u swika kha hezwi zwine ra ri 4Ds. Ra ri tshi fanela u swika hune ra ḓi dedicator, ra vha na devotion, ra vha na discipline, ra vha na determination. Ndi uri muya wa u ḓiṋekedza, muya wa u luvha wa nduvho, muya wa u ḓi lisa na u ḓi ilisa, muya wa u pika na u ḓi gana. Ndi uri ra ri tshi fanela u ḓiṋekedza vhahashu, ra ri tshi fanela u luvha, ra ri tshi fanela u ḓiilisa na u ḓiilisa, ra ri tshi fanela u pika na u ḓigana. Arali ri tshi khou ri ri khou nyaga u shuma, ri khou nyaga u ranga phanḓa, zwezwiḽa zwe Yesu a zwi amba a tshi khou u vhudzisa Petro uri Petro u a mpfunana, a vhuya a zwi amba luraru. Petro a amba. Fhedzi a zwi pfa uri haya mafhungo ane Yesu a khou a amba o vha a a ndeme, uri arali u tshi khou funa u funa u ranga phanḓa gereke, dzinngu, miraḓo na vhana, hu fanela u vha hu na lufuno lwa u funa Kristo, hu fanela u vha hu na u ḓiṋekedza. Hu fanela u vha hu na u luvha, hu fanela u vha hu na u ḓiilisa, hu fanela u vha hu na u pika na u ḓigana ri tshi ri ri khou funa u shumela Kristo. Mara zwino hezwi zwithu zwi a kona u vhonala zwavhuḓi kha ndima yo thoma. Ri a kona u guda zwithu zwinzhi kha ndima ya thoma kha Nehemia. O khethea Nehemia ngauri hu na zwithu zwa 9 kha ndima heyi yo thoma. Tshifhinga tsho fhelaho nda ndo amba nga zwithu zwa 8, zwino ndo dzhenisa tshithihi tsha vhu 9. O vha consent, o vha convinced, o vha convicted, o vha capacitated, o vha covenant minded, o vha a tshi ḓivha commands dza Mudzimu na dzi promises dzawe. O vha a tshi ḓivha uri u khou contacta Mudzimu personally. O vha a tshi ḓivha kontraka ine a fanela u i saina na khosi. O vha a tshi ḓivha context yawe. O vha a sa fani na Ezra, o vha a sa fani na vhaṅwe. O vhidziwa lwa tshipentshele, u na buḓo fhedzi u na mbidzo. Zwino hezwi zwine nda ri concern ndi uri o kwamea nga mafhungo e a wana kha verse 3 vha zwi pfa o kwamea. Zwino mafhungo a tshimbila vhahashu, statistics zwi a ḓibva zwa kereke, u wa hayo, u vhaisala hayo, u fhandea hayo, u fhandekana hayo. Zwino tshi fhambanyaho muthu zwawe, muraḓo zwawe na murangaphanḓa ndi uri murangaphanḓa u a kwamea, concern. Tsha vhuvhili, ha thu kwamea fhedzi, zwi a mu dzhena, ndi uri u a vha convinced uri na ene u tshipiḓa tshazwo. Ndi uri u wa kereke, u vhaisala ha kereke, u sa tsireledzea kereke zwi a mu kwama. Vhana musi vha sa khou guda Sunday school, vhaswa musi vha sa khou guda zwa vhaswa, vhafumakadzi, vhanna, vhaaluwa, tshilikadzi, vhane vha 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 si na vhanna, vhaswa vhane vha khou u ṱoḓa vhafarisi, zwi a mu kwama. Ndi uri ha tou vha ha tou kwamea fhedzi, u dovha hafhu zwa tou mu dzhena, a vha convinced uri na nṋe ndi mushumo wanga. A sa tou vha convinced fhedzi, a tou pfa na vhuṱungu, a pfa vhuṱungu lune na zwiḽiwa a wana zwi sa dzheni zwavhuḓi, a ḓipfa a na mulandu, a ḓipfa a sa koni u ḽa zwiḽiwa zwa dzhena. Ndi tshithu tsha vhuraru. Tsha vhuṋa, ndi muthu ane na musi a tshi khou rabela, thabelo yawe yo dzia. Yo fhaṱiwa kha Ipfi ḽa Mudzimu, capacitated, ndi uri ndi thabelo ine arali vhone vha tshi sedza dzithabelo dze vhakhethwa vha Murena Mudzimu vha dzi rabela, kha vha yo sedza thabelo dza Abrahamu, dza Mushe, dza Dafita, dza Daniele, dza Nehemia, dza Estere, vha ye na kha New Testament, thabelo dzo ṅwaliwaho fhasi, vha ḓo zwi pfa uri musi na musi vha tshi khou rabela, vha a ḓivha Mudzimu ane vha khou mu rabela, vha a ḓivha dzina ḽawe, vha a ḓivha vhu u vhusa hawe na lufuno lwawe. Hezwiḽa zwine ra ri God's name, God's rule and God's will. Vha zwi ḓivha zwavhuḓi. They are capacitated. Vho zwi pfa zwavhuḓi zwe Yesu a zwi amba uri musi ni tshi ḓa phanḓa hanga ni songo soko amba amba. Ni songo nga muthu ane a khou ita mutambo. Muthu ane a khou tamba a tshi lila tshiṱodzimare. Vha zwi vhona dzi TV-ni musi muthu a tshi khou rengisa khasete yawe, a tshi khou rengisa luimbo lwawe. U ḓa a lila a tshi khou ṱoḓa uri vhone vha mu rengele. Mara vha tshi pfa mafhungo awe hangei tshiṱangani, vha tshi pfa mafhungo awe hune a dzula hone, vha wana a muṅwe muthu a sa fani na uḽa muthu we vha mu vhona TV-ni ane a khou imba, ane nyimbo dzawe dza ri fhaṱa. Ndi muthu ane u na vhutshilo vhuvhili. Zwino Mudzimu u khou funa ri tshi vha vhathu vhane vha mu ḓivha zwavhuḓi, vha ḓivha lufuno lwawe, capacitated. Tshiṅwe tshe ra tshi guda tsha vhuṱanu, o vha a covenant minded. Ndi uri o vha a muthu ane a pfesesa mulanga wa Mudzimu, uri Mudzimu o thoma murahu, hu na zwe a zwi ita na vhaṅwe, hu na zwe a zwi fhulufhedzisa a ri ndi ḓo vha Mudzimu waṋu, a enda a tshi zwi sumbedza. Zwino muthu a no ḓivha Mudzimu, ane a vha capacitated u ḓivha na uri Mudzimu hoyu ndi Mudzimu wa mulanga, ndi Mudzimu we a vha hone, ane a bvela phanḓa na u vha hone, u hone na ṋamusi, u na riṋe na ṋamusi, u kha ḓi shuma na ṋamusi, u kha ḓi vha a fhulufhedzeaho kha zwe a fulufhedzisa. Covenant minded. Ndi muthu ane a ḓivha uri kha zwe a fulufhedzisa hu na zwithu zwe a amba, zwe vhathu vha pfukekanya vha kandekanya, a rwa. Vha mu ḓivha na nga heyo nḓila uri u a amba ende arali vha muthu a sa ita u a rwa. A si Mudzimu hoyu wo nga thoi ane a si a nga u to shumisiwa, ane a nga hai ndi ḽa maladze. Hu na zwithu zwine a amba a funa zwi tshi itiwa. Zwino u ḓivhiwa nga heyo nḓila uri hu na zwine a khomanda, hu na zwine a laedza. Ende hangei murahu o ḓi laedza zwithu ende musi a songo pfiwa o rwa. Nehemia u a zwi ṱanziela kha thabelo yawe. Vhone vha zwi sedze kha thabelo, a thi khou nyago, ndi khou tou vha humbudza fhedzi zwe ra guda nga thabelo heyi ya Nehemia. Uri yo vha yo ḓala, yo vha yo pfuma. I a sumbedza uri ndi muthu o no ḓivha Mudzimu, o vhala nga Mudzimu, ndi muthu o no ḓivha Mudzimu wa mulanga, ndi muthu o no ḓivha Mudzimu uri u a amba ende a tshi amba zwi serious, a si zwo tamba. Ende u a rwa, ende o vha rwa vhana vhawe, o vha isa vhuthubwani, vho vhuya, zwino u khou lila uri ri bvelani phanḓa. Then na musi a tshi sala a tshi amba petition yawe u vha o no amba mafhungo manzhi. Ndi muthu o no ḓivha Mudzimu vha hashu. Ha ḓi nga petition, ha ḓi nga tshililo. Ri khou amba nga zwa u humbela. U thoma nga u sumbedza uri Mudzimu ndi nnyi ane nda khou amba nae, ndi mu ḓivha hani. Ende na musi a tshi sala a tshi amba tshililo tshawe, hezwi zwine ra ri contact yawe, personal contact yawe na tshililo tshawe, a tshi amba uri hafho kha verse 11 a tshi amba nga thabelo, nḓevhe dzau nga dzi thetshelese thabelo ya nṋe mulanda wau na dzithabelo dza avho vhalanda vhau vhane vha funa vha u funa u ofha dzina ḽau. A vha pfe. U thoma u sumbedza a tshi khou tou fhedzisela uri ṋamusi u nge u konise mulanda wau uri ndi wane uyo munna a tshi nnyita nga khathutshelo. Zwino arali vhone vha tshi ri oyu muthu o vha a khou humbela mini vhathu vha hashu, zwine a khou humbela zwone ndi zwa uri u ṋamusi u nge u konise mulanda wau uri ndi wane uyu munna a tshi nnyita nga khathutshelo. Ndi khou humbela uri u farise uri khosi heyi i tende uri hai ndi na buḓo ndi zwone mara ndi na mbidzo, ri wane solution. Ndi, ndi hezwo zwine a khou rabelisa zwone. Mara thabelo yawe yo fura hezwiḽa zwe Yesu a amba uri thabelo i fanela u vha yo fura mini. Zwino vhone ro no amba nga thabelo, vha zwi ḓivha uri thabelo i fanela u vha i na mini. Skelentoni tsha hone vha tshi vhona ngei kha Mateo 6 u bva kha 9 u swika kha 15. Vhone vha sedze hetshiḽa tshikelentoni vha vhambedza na thabelo heyi ya Nehemia, vha a kona u zwi vhona uri matsina vhone vha a kona u rabela thabelo yo furaho, yo gudisiwaho, ya informed, ngauri ndi yeneiḽa thabelo ye Yesu a ri arali vhone vha tshi ri ndi nyaga u rabela Mudzimu zwavhuḓi, ndi thabelo, thabelo yo raliho ndi yone ine ngayo vha rabela Mudzimu. A zwi khou tou amba uri maipfi maṅwe na maṅwe a fanela u vha exactly haḽa o ambiwaho hangei kha Mateo 6 verse 9 na u swika 15. Nehemia u khou ḓi amba aneo mathihi mara u zwi vhea nga iṅwe nḓila. Na vhone vha tshi rabela vha ḓo ḓi rabelisa zwezwo zwine vha rabelisa mara thabelo yavho yo fura hezwo zwithu zwine ya fanela u fura zwone, zwo laedzwa zwo infomiwa nga thabelo ya Murena. Zwino hetshi tsha vhunaini tshe nda ri ndi ḓo tshi eda ndi context. Nehemia o ḓivha hafho kha 11 mafhedziseloni a vha nṋe. Ndo vha ndi ndumi ya khosi. Ndi uri context, nyimelo yawe yo vha i heyo. A i fani na ya Ezra, a i fani na ya Zerubabele. Zwino zwi ḓi nga nṋe na vhone a ri fani. Nṋe ndi mufunzi, nṋe zwi amba uri mushumo wanga ndi u vuwa ndi tshi vutshela thabelo, ndi u vuwa ndi tshi vhala ipfi ḽa Mudzimu, ndi tshi ḓilugisa, ndi tshi edzisa u ita zwoṱhe zwine zwa fanela u fhindula nyimelo dzine ra khou ṱangana nadzo ndo sedza ipfi ḽa Mudzimu. Vhone vha ḓo ḓi vuwavho vha ya kha buḓo ḽavho, hu na zwithu zwe Mudzimu a vha randela zwone. Mara musi vho randelwa hezwo, sa Nehemia vha dovha vha vha na mbidzo. A vha sokou vhona vhana vha tshi khou gidima gidima hafho nnḓa vha vha litsha vho ralo. A vha vhoni vhaswa vha tshi khou pungaila hafho nnḓa vha vha litsha vho ralo. A vha vhoni vhomme vha na vhanna na vhaaluwa vha tshi khou tambula vha sa ḓivhi ipfi ḽa Mudzimu tshiṅwe tshifhinga, vha tshi khou shengedziwa nga mbudziso, vha tshi khou shengedziwa nga khaedu dzine vha khou ṱangana nadzo, vhone vha vha litsha vho ralo. Zwino zwi fhambanyaho muthu zwawe na murangaphanḓa ndi uri murangaphanḓa u a kwamea, u a vha na tshililo, zwi a mu dzhena ende u a rabela ende u a kona no ḓidzima. Zwino ndi zwithu zwe ra guda kha Nehemia 1. Zwino kha Nehemia 2 ri dovha hafhu ra bvela phanḓa, ndi uri nṋe na vhone kha Nehemia 1 ro guda uri hu na zwe Nehemia a zwi pfa zwa mukwama, stage 2 a rabela. Mara stage 3 tsha vha tshine ra nga ri ndi waiting period, ndi tshifhinga, ndi luṱa kana ndi tshiṱepe tsha u lindela. Zwino tshiṱepe itsho tsha u lindela ndi tshiṱepe tshihulwane nga maanḓa, ndi tshiṱepe tsha musi vhone vho lindela. Kha vha ḓo humbula Nehemia u khou lindela u bva nga December, ndi uri nga ṅwedzi hoyu wa Kisileve. Ṅwedzi wa Kisileve ndi ṅwedzi wa vhukati ha November December. Then kha verse 2, chapter 2 verse 1 ha ri nga ṅwedzi wa Nisani. Zwino ṅwedzi wa Nisani ndi ṅwedzi wa vhukati ha March April, ndi Nisani ndi tshifhinga itshi tsha dzi Paseka. Zwino u fanela u lindela u bva November, December, March, April, zwi amba uri vho 4 months hangei. Zwino stage tsha u lindela, waiting period, ndi tshiṱeidzhi tshe ra amba ngatsho vhahashu, ra amba uri hetshi tshiṱeidzhi ndi hune thabelo dza bvela phanḓa, ndi uri zwe a rabela hangei kha ndima yo thoma u bvela phanḓa nazwo, mara musi a tshi khou bvela phanḓa nazwo nga miṅwedzi heyi ya 4 hu vha u vha a tshi khou ṱoḓa uri hu wanale nḓila. Zwino vhone vha nga vha vha khou ḓivhudzisa uri ndi nga shumela hani Mudzimu, ma nḓila ine nda nga zwi ita ngayo ndi kha buḓo ḽanga, ndi nga shuma hani uri zwine nda vha ndi khou ita zwi vhe zwine zwa kona u farisa muvhusoni wa Mudzimu. Zwi amba uri C yo thoma ya kha stage hetshi tsha vhuraru ndi career versus calling. Career versus calling, vha ḓo konḓelela uri ndi ḓo shumisa aya maipfi a English ndi tshi khou itela uri vhone vha zwi pfhe uri edzi dzi C dzi khou ṱumana hani. Zwino stage 3 ndi communication ine ya khou bvela phanḓa, ndi zwone u bva nga November, December, March, April ho vha na u bvela phanḓa ha nyambedzano. Zwino C yo thoma ndi career versus calling, buḓo na mbidzo zwine zwa khou kuḓana, zwine ha fanela u vha na solution. Ende nṋe na vhone zwo ralo ri fanela u rabela. Arali ni muswa humbulani musi ni tshi khou ṱoḓa mufarisi, ro amba ngazwo kha Genesi 2 18 u swika ngei kha 28, ni ḓo wana Mudzimu o amba uri a zwo ngo fanela muthu a tshi dzula a eṱhe, ndi ḓo mu ṱoḓela. Ende na ngoho ra wana Adamu a tshi vhewa kha situation, ndi uri a fhiwa period a sa mu wane. 20a, 20b kana 20c, mafhedziseloni a 20 a verse 20 kha Genesi 2, ni wana a tshi itiwa uri a zwi pfe uri u a mu shaya. Zwino inwi ni songo vhilaela, hu a vha na tshifhinga tshine tsha vha tsho lindela, mara kha u lindela haṋu ni songo vha no dzula. Ndi zwone zwine ra zwi guda hafha. Hezwi zwa buḓo ḽawe na mbidzo yawe, ha ngo dzula nṱha hazwo, o dzula a tshi khou rabela. Career na calling, tension ya hone i fhedziwa hani? I fhedziwa nga thabelo. Tsha vhuvhili, kha stage tshenetshi tsha vhuraru hu vha na nyambedzano heyi ine ra ri non-verbal communication, nyambedzano ya muthu ene muṋe, u fhaṱa inwi muṋe. Zwi amba uri ni bvela phanḓa na nyambedzano yaṋu na Mudzimu, na u ḓikhapasithetha, na u amba na Mudzimu. Ni songo tenda Sathane a tshi amba na inwi nga hetsho tshifhinga. Ni fanela u linde, ni fanela u lilela u amba na Mudzimu. Ndi tshifhinga tshi dinaho, tshifhinga tsha musi no lindela tshithu ndi tshifhinga tshi dinaho. Arali ni muswa ni a zwi ḓivha uri zwi amba mini. Mudzimu u khou funa ni tshi amba nae, ende u amba nae zwi amba u rabela na u vhala Bivhili na u imba. Dzhiani tshifhinga tshaṋu ni imbe. Maḓuvha ano hu na zwileludzi, hu na zwirathisi. Ni a kona na musi ni sa khou tou imba inwi muṋe, ni a kona u vulela ṱhamaṱhama ndi Murena na ḓi tou imbeliwa nga vhaṅwe vha ni imbela zwa dzhena nḓevheni dzaṋu, zwa vha zwone zwi okhuphayaho tshipeisi tshiṅwe na tshiṅwe na sa tende hu tshi fhaṱiwa athithudu i si yone. Ni a zwi vhona tshiṅwe tshifhinga uri ni a dzhenwa nga muṅwe muya une tshiṅwe tshifhinga na si tsha funa u funziwa. Hoyo muya a u ngo tou bva out of blue, no tou u fhaṱa, wo tou fhaṱela. Ndi musi ni sa khou tenda Mudzimu a tshi amba na inwi. Hezwi zwa non-verbal communication, u amba na Mudzimu inwi muṋe, u fhaṱa attitude yaṋu, zwo thusa Nehemia vhahashu. Zwo ita uri hetshi tsha vhuraru tshi kone tshi konadzee. Musi a tshi tou vhudzisiwa kha Nehemia ndima ya vhuvhili verse 2, khosi ya mbo amba na nṋe ya ri, Tshifhaṱuwo tshau tsho sinyalala ngani? Hufha u sa lwali, u khou ḽa mbilu. A si zwiṅwe, nṋe nda tshenuwa zwihulu. A vha pfe zwe a amba. A vha pfe zwe a amba. Ndi khou ṱoḓa uri nṋe na, na vhone ri, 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 ri humbule nga zwine ra amba, zwine zwa reflector vhuvha hashu nga ngomu hashu, uri ri khou ṱuwa ri tshi khou humbula mini. Vha songo humbula uri musi vha tshi khou amba tshiambela, musi vha tshi dzula vha tshi gungula, musi vha tshi dzula vha tshi sola, musi vha tshi dzula vha tshi nyefula, a zwi reflect zwine vha vha zwone nga ngomu havho. Vha rabela mara James u amba ri vha rabela mara thabelo dzavho a dzi khou pfiwa ngauri vha rabela luvhi, ndi uri nga ngomu havho ho vhaisala. James 4 verse 3. Zwino Nga ngomu havho hu fanela u vha hu songo vhaisala, ende uri hu sa vhaisale, zwine vha amba zwone mbiluni zwi fanela u vha zwo fhaṱiwa nṱha Mudzimu, nṱha Ipfi ḽa Mudzimu, nṱha ha nyimbo, nṱha ha thabelo. Ndi zwone zwine musi a tshi fhindula, na musi o khakhedzwa, o vhoniwa nga heyo nḓila, a vha pfe a tshi fhindula. Nda fhindula nda amba na khosi nda ri, Thovhele nga a lalame! Naa ndi nga litsha hani u ṱungufhala? Hufha muḓi uḽa wa zwaloni zwa vhokhotsi ashu u tshe shubi, ndi khoro, dzikhoro dzawo dzo swa nga mulilo. Zwino kharedzhi heyo yo amba hezwo yo fhaṱiwa ngauri O vha na communication nga ngomu hawe. O vha na tshililo nga ngomu hawe tsho fhaṱiwaho nṱha Ipfi ḽa Mudzimu. A si tshililo tsha u gungula. Ni. Zwo fhambana hezwi zwililo zwivhili. A vha ḓo humbula arali o vha a tshi khou gungula, o vha a tshi nga amba nga iṅwe nḓila. Ende zwa zwi tshi nga isa zwithu kha iṅwe direction. Mara o gungula a tshi khou lilela Mudzimu. Zwino hu no gungula na u lila u sa khou lilela Mudzimu, u sa khou rabela Mudzimu, u sa khou amba na Mudzimu, u sa ṱoḓi u pfa ipfi ḽa Mudzimu. Ende musi hu tshi ḓa question vha wana u sa koni u i fhindula zwavhuḓi, u tshi nyefula, u tshi gega, u tshi vhaisa muthu, muthu ane a khou amba na iwe wa mu vhaisa, wa mu huvhadza nga maipfi au uri a si tsha ḓa na ḓuvha na ḽithihi. Zwi vha zwi khou itwa ngori u fanela u ḓivhudzisa uri nyambedzano yanga na Mudzimu yo tou itisa hani, ndi khou ṱwa ndi tshi ita mini kha tshifhinga tshenetshi tshine nda kha ḓi vha na thaidzo, ndi i isa gai. Dziphisalema dzo ḓala hezwo zwithu uri na musi vho kwata, a vha kwatele Mudzimu, vha ambe na Mudzimu, vha vhudzise Mudzimu, vha kweshene Mudzimu, vha ḓo wana a tshi fhaṱa attitude yavho. Ndi courage heyi ine ra i vhona, o i gaḓara ngauri ho vha na communication. Zwi amba uri career, calling, na musi ho vha na tension, ho vha na communication ine ya vha non-verbal, ha vha na courage yo fhaṱiwaho, buḓo na mbidzo. Ho vha na nyambedzano nga ngomu hawe, zwa fhaṱa vhuvha, zwa fhaṱa attitude, zwa fhaṱa muya wawe. Na musi a tshi vhudzisiwa, a tshi confrontiwa, vha pfa hu tshi bva maipfi avhuḓi ngauri nga ngomu hu na zwithu zwavhuḓi. Na musi hu na zwithu zwo no mu dina, na musi hu na thaidzo, mara tshine tsha bva tshi a fhaṱa muṅwe muthu, a tshi kwashi muṅwe muthu, a tshi kwashi effort dzine vhaṅwe vhathu vha nga mu thusa-vho ngadzo. Stage 4, ro bva kha stage tsha waiting period, ri khou dzhena kha stage tshine ra ri interview. Zwino hoyo muthu ane wa fanela u livhana nae o no vha phanḓa hau, u khou fanela u amba nae. Hezwiḽa zwithu zwoṱhe zwe zwa itea 4 months zwo itea, wo vha u phanḓa ha Mudzimu, wo vha u kha tshililo na Mudzimu. Zwino zwo no vha khagala uri hu na zwithu zwine wa khou ṱoḓa zwone. Hu na interview period na yone. Tshithu tshihulwane kha stage hetshi ndi nyambedzano yavho na Mudzimu, ende i fhaṱiwa kha mitshelo yeneiḽa, kha thabelo dzavho dzedziḽa dzo thoma, kha thabelo dzine vha dzi ita vha vhoṱhe. Mitshelo ya hone heyi yo lindela i thoma u vhonala, benefit dza hone dzi thoma u vhonala kha nyambedzano heyi ine ra ri ya verbal, kha u amba havho na vhathu vhane vha fanela u vha thusa. Vha vhona Mudzimu a tshi shuma. A vha ḓo pfa verse 4 ya ndima ya 2 Nehemia. Khosi ya mbo ri, Zwino-ha tshine wa nkhumbela u tshi ralo ndi mini? Nṋe nda ranga u rabela Mudzimu wa ṱaḓulu. Kha vha pfe. Kha stage hetshi ro pfuka kha stage tshine muthu a vha a yeṱhe na Mudzimu. Mara zwino ri khou ḓa kha stage tshine muthu a vha a phanḓa ha hoyo muthu ane a khou fanela u amba nae. Ndi khou amba ni zwi fanyise na musi ni tshi khou ambisa, uri kha u ambisa hu na hezwo zwithu. Zwine na amba zwi a amba, content ya zwine na amba i a amba. Zwino hafha ri khou amba nga Nehemia ane u khou fanela u wana nḓila. Zwino a tshi amba, zwino u khou vhudzisiwa uri okay, ri khou zwi pfa, ri khou pfa tshililo tshau, zwino u khou ṱoḓa mini? Kha vha ḓo humbula, ḓo no humbula ni tshi khou vhudzisiwa uri ni tshi ri a huna vhasidzana ndi yone thaidzo khulu, a huna vhasidzana ndi uri a vha fulufhedzei, a huna vhaṱhannga afha kerekeni a vha fulufhedzei. Okay, what do you want? Ni nga wana heyo mbudziso i tshi konḓa nga maanḓa. Thaidzo, ni na thaidzo, vha na thaidzo. Vha nga wana heyo thaidzo i tshi konḓa nga maanḓa arali vha songo fhaṱa kha nyambedzano yavho na Mudzimu, kamarani yavho, kuvhalele kwavho kwa Bivhili. Vha amba hani na Mudzimu? Vha imba hani? Vha vhala hani Bivhili? Zwino kha Nehemia zwo mu thusa a tshi vhudzisiwa nga u ralo. Vha ḓivha u ranga nga u rabela. Zwino heyi thabelo a si heiḽa yo uri kha vha thome vha ime ndi rabele. Ndi uri thabelo i fanela u dzula i hone. Ndi uri ndi muthu o fhaṱeaho. Ane a dzula na Mudzimu u a zwi pfa uri mbudziso ine nda vhudzisiwa i fanela u vha phindulo ya hone i fanela u bva mulomoni wa Mudzimu. Mudzimu u fanela u nthusa uri ndi vhe na vhuṱali ho i fhindula. Ri a tshinya zwithu zwinzhi musi ri tshi ḓi ita unga ri a kona. Zwino hoyu o ḓivhea phanḓa Mudzimu, a amba na Mudzimu. Vha ḓivha a ri, Nda kona u fhindula zwe khosi ya amba, nda ri, Arali thovhele a tshi wana zwo naka, na nṋe mulanda wau ndi sa khakhi phanḓa hau, ndi humbela uri u nthume ndi ye hangei Yuda muḓini he ha vhulungwa vhokhotsi ashu uri ndi u fhaṱe. Vhashu. O fhindula uri u khou funa u ya hangei Yerusalema, nthume. Zwino vha zwi pfa kha iyi verbal communication, kha iyi interview. U amba khosi sa murena, u ṱhonifha khosi. U a ḓivha vhuimo ha heyi khosi. Ndi hezwiḽa zwine ra nga ri o vha a conscious, ndi uri communication yawe heyi i na vhu consciousness nga ngomu khayo, mara i na caution ende na musi a tshi fhindula u careful uri u khou amba na nnyi. Vha ḓivha tshiṅwe tshifhinga vha tshinya zwithu muthu a tshi khou nyaga u vha thusa vha wana Vho tshinya mafhungo oṱhe ngauri a vha na mikhwa, a vha ṱhonifhi, a vha ḓivhi uri vha khou amba na nnyi. O ḓivha uri u khou amba na nnyi. Ndi khosi heiḽa ye kha luṅwalo lwe lwa rumelwa hangei Peresia, vha vhale Ezra 4. Kha Ezra 4 ho vha na luṅwalo lwe lwa rumelwa nga maswina a Mudzimu a tshi khou ri oyo mushumo wa Yerusalema wa u tshi fanela u itiwana. Henei khosi Arathasasitha ya vha yone ine ya stopisa hoyo mushumo wa fhedza 20 years u sa khou shumiwa. Ndi khosi henei nthihi ine ya khou fanela u ambiwa nayo. Ho to Dario ndi ene arali vha sedza Ezra 5 na 6 luṅwalo lwa vhuvhili lu tshi rumeliwa ndi lwone lwe Dario a lu wana nahone a lu fhindula. Zwino vha hashu, ri khou amba nga khosi ine ya ḓivha haya mafhungo a Yerusalema, ya thivhela for years. Zwino o vha conscious, o vha careful na musi a tshi zwi ḓivha uri o to itisa hani hoyu ane ra khou amba ngae, mara u amba nae a vhuimoni hawe a tshi mu ṱhonifha. Zwino vhahashu, hu na zwifhinga zwine vha wana vha sa koni u bvela phanḓa ngauri muṅwe muthu o vha ima hafha phanḓa, ende vha zwi sedza zwavhuḓi vha nga kona u bvela phanḓa. Tshihulwane ndi uri vha relate hani na hoyo muthu. Lufuno lune ra pfhi ri fune ngalwo lu a kona u funa na swina ḽavho, lu a kona u rabelisa na muthu a vha tovholaho. Zwino arali ra sa lu practice holo lufuno, breakthrough a dzi nga wanali fhethu hunzhi. Zwithu zwine ra fanela u ita sa vharangaphanḓa a ri nga zwi iti zwavhuḓi ngauri vhathu vhane vha khou ri ima phanḓa zwigugu ndi vhathu havha. Mara ro fhiwa nḓila, Mudzimu o ri fha nḓila ya uri ri a kona u funa na muthu a sa funei, ra kona u tshila nae. A vha na confidence vha hashu a amba uri u khou funa u rumiwa nga honoyo. Ri ḓa kha stage 5, communication yo bvela phanḓa, nyambedzano yo bvela phanḓa. Vha pfa muthu muṅwe na muṅwe a dzhiwa sa muthu na honoyo ane vhone vha lwa naye. Ndi ri na mmbwa arali vha i funa, ndi khou amba tshamaṱo, ndi khou amba muthivhi, heiḽa mmbwa yavho ine ya vha vhona ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe i a zwi ḓivha uri ndi funiwa nga nnyi hafha muḓini, vha ḓo wana i tshi ya khaye tshifhinga tshoṱhe mmbwa. Zwino lufuno lu na maanḓa, lu a kokodza, lu a vhuisa, lu a okela masimbe. Zwino a ri lwi nga maanḓa ashu, ri lwa. Nga lufuno lwa Mudzimu. Ende arali ra lwa ngalwo wa vha na breakthrough, a ḓo pfa breakthrough ine wa i vhona yavhuḓi. Musi ho no itea hezwo zwithu, stage 3 vha pfa verse 6, Nehemia 2 verse 6, khosi na mufumakadzi we a vha o dzula nae vha fhindula vha ri, lwendo lwau lu ḓo fhela lini? U ḓo vhuya lini? Zwino khosi i tshi funa u nthuma, nṋe nda bula tshifhinga. Vhashu vha zwi pfa hafha uri ndi khosi na mufumakadzi we a vha naye vho tenda, vha khou tenda uri ri ḓo u ruma. Tshine vha khou vhudzisa ndi uri have you no zwi humbula zwavhuḓi na? Zwi ḓo tou itisa hani ngori ni a shuma, ni na buḓo mara ni khou mmbudza uri ni na mbidzo ya fhethu he nda vha nda thivhela 20 years hu sa khou shumiwa. Ndi khou tenda heyo ndi breakthrough, cooperation heyo ndi breakthrough, ndi stage 5 ho vha na cooperation heyo. Mara then stage henetsho 5 number 2 a si cooperation fhedzi, ho vha na consistence. Ndi uri vha kona u vhona Nehemia a tshi khou sumbedza uri hu na buḓo na mbidzo ende zwoṱhe u khou ṱoḓa u zwi shuma. Hu na consistency heyi musi a tshi fhindula zwine a fhindula, vha a zwi vhona kha phindulo yawe. Verse 7, mara ndi khou ṱoḓa uri zwi amba ndi tshi khou fanela u fhindula dzi C hedziḽa dzoṱhe. Ndi cooperation, ndi khou amba C dza stage 5, ndi cooperation, consistency ya mbidzo yawe na buḓo ḽawe. Ha vha na u counter cost, ndi uri vha zwi pfa musi a tshi khou amba afho kha verse 7 uri o counter cost, a crafta plan yawe. Ndi uri ndi cooperation, ndi consistency. Cooperation i khou bva kha havho vhane a khou vha humbela, vha khou ri ri ḓo muthusa, mara vha vhudzisa, vha tshi vhudzisa a sumbedza uri buḓo na mbidzo yanga zwi consistent, zwo dzula zwo ralo, ndi ḓo kona u zwi shuma zwoṱhe. A counter cost ndi uri nga iṅwe nḓila u lindela hawe houḽa musi a tshi khou lindela tshifhinga hetshiḽa tshilapfhu, u lindela a tshi khou humbula, a tshi khou ita business plan, a tshi khou u discussa, a tshi khou u sumbedza uri zwi ḓo tou itisa hani, a ṅwala fhasi, vha pfa na phindulo yawe musi o crafta zwithu zwoṱhe. Kha funge ndi vhone a crafta plan yawe, vha wana hu na business plan, hu na project yawe i bvelaho phanḓa zwavhuḓi. Vha pfa na musi a tshi amba, u a kona u fhindula mbudziso ya uri when, u a kona u fhindula mbudziso ya uri resources dzi ḓo wanala dzi fanela u tou itiswa hani, material resources, human resource na financial resource. U vha a na business plan, ha ngo dzula nga mihumbulo kha heyi 4 months, o dededziwa nga Mudzimu throughout. A vha vhale 7 na 8 ngauri a ri tou vha na tshifhinga, kha vha ri ndi bvele phanḓa kha stage 6. Kha stage 6 ṱhaṅwe a vha ri ndi tou vhala 7 na 8 u itela uri ri kone u pfuka zwavhuḓi. Nda fhindula khosi nda ri, arali thovhele a tshi funa, nga a mphe maṅwalo ane nda ḓo ṋekedza vhakoma vha ḽa seli na mulambo uri vha mphe nḓila ndi fhire ndi ye hangei Yuda. Ndi muthu o gudaho, u a ḓivha uri arali ndi tshi fanela u tshimbila zwavhuḓi ndi fanela u tshimbila nga maṅwalo. A dovha a amba 8 ndi fhiwe na luṅwalo lwa Asafu mulanga maḓaka a khosi uri a mphe dzithanda dza u vha vhaḓa mahothi a khoro dza muḓi wa dzhavhelo wa henengei nḓuni khethwa, na thanda dza mahothi a khoro dza mutsheṱo wa muḓi na dza nnḓu yanga. Khosi ya nṋea zwenezwo ngauri tshanḓa tsha vhuthu tsha Mudzimu tsho vha. tshi kha nṋe. Ra pfukha kha stage 5. Zwo vha khagala vha hashu uri na ngoho o tshimbila na Mudzimu, o wana cooperation ngori o vha a consistent nahone o vha a tshi counter dzi cost, o vha a tshi ḓivha zwine a khou ṱoḓa and a crafter plan yawe, business plan yawe, project yawe ya vha i khagala i tshi fhindula tshifhinga, i tshi fhindula resources, financial, human and material resources. Zwino ri tshi ḓa kha stage 6 vha hashu, ndi preparation hedziḽa dzine ra ri dza personal. Ndi hezwiḽa zwithu zwine zwino reality yo no vha hone, nḓila dzo no vulea. Zwino hezwi nḓila dzo no vulea, hu vha na dzi challenges dzau iwe muṋe, hu sathu ḓa dza nga nnḓa, hu sathu ḓa khaedu dza nnḓa, hu thoma nga khaedu dzau. Na hanefho u ḓi nga kha stage zwezwiḽa zwo fhelaho, u tea u tshimbila na Mudzimu. Communication continues. Na musi u woṱhe wo no livhana na khaedu, na reality, na tshiimo, u fanela u kona u bvela phanḓa u tshi rabela u woṱhe, u tshi rabelisa heyo nyimelo ine wa vha khayo musi u woṱhe u na Mudzimu. Nahone u fanela u i create, u fanela u wana tshipeisi u sathu dzhena kha reality, u sathu dzhena khazwo. Ḓi ṋee tshifhinga. Ende ndi hezwi zwine ra khou dzhena khazwo, stage 6. Kha stage 6 hu na confrontations, 2 composition, 3 comprehension, 4 calculation, 5 confidence or confidential information, then 6 contextualization. A vha ri ndi zwi ṱalutshedze. Confrontation hanefho kha 9 verse 9 na 10, vha pfha u tshi pfhi nda ri ndi tshi swika ha vhakoma vha seli na mulambo, nda vha nekedza eneo maṅwalo a khosi. Khosi yone yo vha yo ruma dzinduna na vhanameli vha dzimbiḓi vha mphelekedza. Hezwiḽa zwithu zwe ra amba zwa dzi human resource, maṅwalo, dzithanda, zwoṱhe hezwo zwithu vha fanela u zwi hwala vha ṱuwa nazwo. Zwino u khou fanela u ṋekedza maṅwalo hayo. Verse 10, Sanibalati wa Horoni na Tobia khosi ya Vhaamoni vha tshi vhudzwa u pfi ho ḓa ane a funa u farisa Vhaisraele, vha sinyuwa zwihulu. Zwino vhone Kaini ha nga bali u vha hone. Avhele o vha a songo ita tshithu, mara Kaini a mu vhengela zwezwo. Zwino thiri vhone vha zwi ḓivhe hezwo zwithu. Zwino vha songo lila, vha lilela mini? Ngoho i nyaliwa tshifhinga tshoṱhe. Arali Sathane a kha ḓi vha hone na thuṅwa dzawe na madimoni awe, u ḓo dzi rumela nga kha vhathu vhane vha nga vha tsini na vhone. Vha sinyuwa zwihulu musi vhone vha tshi khou ita zwithu zwavhuḓi. U nyaga zwi tshi fana, u nyaga ri sa iti tshithu ri tshi dzula fhasi. Ane a takuwa u fanela u lwiwa naye. U khou ita mini? Ngoho tshifhinga tshoṱhe i lwiwa nayo. A vha vhale Bivhili u bva mathomoni. Ndi khou tou vha vhudza nga Kaini fhedzi, uri Kaini o nyala murathu wawe nga zwivhuya a mu vhulaya. A si zwone? Zwino vhone vha songo tshila vha tshi nga no, nṋe arali nda hanedziwa ndi to litsha, ndi to dzula. Ei, hai, na ngoho zwi a dzula, zwi a dzula. Mara ndi zwone zwe vhone vha vhidzelwa zwone na. Ndi nḓila ine vhone vha ḓivha Mudzimu nga yone. Avha vhathu vhane vha khou ṱangana na dzi confrontation nga eyi nḓila, expected na unexpected, vha khou pfha unga a vha na Mudzimu na, a vho ngo rabela na. Vhone vha tou pfha uri vha wa special, nḓila dzoṱhe dzi fanela u tou vulea. Vha tshi tshimbila hoṱhe mavothi a fanela u vulea. Maḓuvha ano mavothi a tshi vulea vha wana a vha tou vha na effort, vha tou tshimbila fhedzi ḽa vulea. Ndi uri vhone vha khou ṱoḓa vhutendi ho raloho, vha khou ṱoḓa vhurangaphanḓa ho raloho. A vhu konadzei, a vhuho. Vha ḓo hanedziwa khoroni vha tshi khou amba ngoho, vha dzudziwa fhasi ha pfhi a vha dzule fhasi, vha khou nyanga u ḓiita nnyi. Hezwi zwithu ndi kale ro vha na hoyu na hoyu na hoyu a lingedza hezwi na hezwi na hezwi a zwa sa ite, a ri khou nyaga muṅwe. Vha songo ḓi ita muthu, kha vha dzule fhasi. Confrontation vha ḓo i wana tshifhinga tshoṱhe arali vha kha ngoho, vha fanela u i expecta confrontation, mara vha thusiwa nga musi vha composed. Ndi tshithu tsha vhuvhili, vha fanela u vha composed, vha fanela u fhola, vha fanela u dzika, vha fanela u awela. Vha zwi pfa musi hupfi hoyu o swika Yerusalema. Ndo swika Yerusalema nda ṱwa maḓuvha 3, verse 11. Ndi uri tshiṅwe tshithu tshine tsha ḓo vha fholisa, tsha ḓo vha thusa, ndi u awedza mbilu yavho Murenani. Vha awele Murenani. A si zwoṱhe zwine vha hanedziwa nga uri vhone vho khakha. Vhone a vha tou pfesesa reality heyi ya uri ngoho tshifhinga tshoṱhe i a lwiwa nayo. Yesu o vha a hafha shangoni, kana vha vhala gospel ya nnyi vha ḓo vhona ho vha hu bonyongo. Ndi uri o vha a tshi lwiwa naye, a tshi khou amba, a tshi khou lwiwa naye, a tshi khou amba ngoho, a tshi khou lwiwa naye, o fela zwezwo. Zwino confrontation kha murangaphanḓa i to mu ṱuṱula, i fanela u to mu fhaṱa. U fanela u nga dinosaurs, u fanela u vha composed. Vha ḓivha dinosaurs, uri vha dzhene kha rambo ḽa dinosaurs zwi ḓo vha dzhiela effort khulu nga maanḓa. Zwino vha fanela u nga dinosaurs, vha vhe composed, vha fhole, vha dzike. Mara tsha vhuraru, vha vhe na comprehension. Ndi uri vha pfesese uri reality yo imisa hani, ende vha vhona musi ono awela, ono vha composed, ono dzika, a tshi takuwa, verse 12, nda kona u takuwa hu vhusiku ndi na vhanna vha si gathi, ndi songo vhudza muthu zwi re mbiluni yanga zwi tshi bva ha Mudzimu wanga, zwine nda ḓo itela muḓi wa Yerusalema. U vha na hezwiḽa zwine ra ri comprehension, u pfesesa, u understanda, u vha na nḓivho yo ṱanḓavhuwaho. U vha na nḓivho yo ṱanḓavhuwaho ndi heiḽa nḓivho vhone vha fanela u pfhe uri khoyu muthu ane a khou rabela o vha a susani. Ndi khou amba uri o vha a pfamoni, ndi muthu o no dzula pfamoni, vha mu vhona uri na comprehension na complexion yawe yo to itisa hani. Muthu o no dzula na khosi, muthu o no ḽa zwiḽiwa zwa khosi, muthu o no thetshela zwiḽiwa na zwinwiwa zwa khosi, u vha o to itani? U vha a pfamoni, zwezwi zwine khosi ya laula zwone. Vha khou mu vhona uyo muthu na u khou ḓa Yerusalema, kha vhathu vhane vha khou tambula, kha vhathu vhe vha vha na vharangaphanḓa vhanzhi vhanzhi, vho Zerubabele 80 years back, vho Hagai na vho Zakaria 60 years back, vho Maliach 40 years back, vho Ezra 13 years back. Havho vhathu vho no rangiwa phanḓa nga vhathu vhanzhi vhanzhi. Zwino hu khou ḓa coconut ya Susa. Hezwi ndi tshi ri coconut, ṱhaṅwe vhone vha khou zwi pfa, ndi uri hu khou ḓa coconut yo no dzula pfamoni, yo no fha zwiḽiwa khosi, yo no thetshela zwiḽiwa zwa khosi, ndi ndumi ya khosi. Zwino vha fanela u zwi pfa uri arali a sa vha composed, a sa pfesesa mushumo wawe zwavhuḓi, a nga kwashea. Zwino o thoma u dzika, a vha composed, a dzula maḓuvha 3, a awela, a dzikisa muya na zwivhindi, a kona u takutshedza. A tshi takutshedza, ha khou takutshedza u ya kha vhathu, no. U khou nyaga u pfesesa reality nga u tou i vhona. Ee, ndi zwone Hanani murathu wawe o mu vhudza kha Nehemia 1 verse 2. Ha o mu vhudza tshiimo. Zwino u fanela u vhona tshiimo, a ḓi contextualize, ndi uri a dzhene khatsho, a zwi vhone zwavhuḓi uri ndi mini. Zwo kwashekanaho. A ita heyo ngudo yo guda uri ho kwashekana mini. Ndi o ṱangana na confrontation, a vha composed, a bva u vha composed ngo dzula maḓuvha 3 wa wela, a bva a ita research uri avhe na comprehension. Mara zwezwo a tshi khou vha na comprehension, u khou vha na calculation uri ndi ḓo muvisa hani. Zwi a thusa, vhahashu, u ḓiṋea tshifhinga wa amba na Mudzimu, wa vha composed, wa pfesesa nyimelo ya zwithu. Tshiṅwe tshifhinga wa sedza wa vhona uri ezwi zwithu zwo imisa hani, zwi a u thusa kha calculation ine wa fanela u vha nayo. Ndi tshithu tsha vhuṋa, and ndi zwone zwe a vha confidential ngazwo. U a zwi ḓivha na ene muṋe uri u khokhonati, ndi muthu wa hangei pfamoni, ndi muthu wa khosi, ende vharangaphanḓa na vhathu vha Yerusalema vha zwi ḓivha uri khokhonati ndi mini. Thiri vha khou muvhona muthu ane a khou bva Joburg a tshi khou ya Maṱangari, a tshi khou ya Tshipise, a tshi khou ya Magoro, a tshi khou ya nga ngei Tshithuthuni, a tshi amba vhathu vha mupfa, mara a vha mupfi zwavhuḓi ngauri u ḓi ita nnyi, u khou ḓo ri vhudza mini hezwo zwithu. Zwino ndi zwone zwe a vha confidential, not ngori u nyala vhathu, u khou ṱoḓa u ḓi funza nyimelo, u i pfesesa zwavhuḓi, a songo zwi ṱanganyisa, ngori vha khou zwi vhona arali a ṱanganyisa na zwine vhathu vha khou ḓa nazwo zwa ṱanganana, vha ḓo wana a tshi vha confused, a si tsha ḓivha uri u fanela u ita mini. Zwino u khou thoma u ḓi funza zwavhuḓi nga mupo, nga fhethu, nga nyimelo ya fhethu, uri a kone u shuma zwavhuḓi, a ḓi contextualize. Ndi number 6, uri a vhe familiar with the situation. Hezwi zwithu vha zwi vhale kha Nehemia 2:13 u swika 15, vha a kona u zwi vhala. Mara tsho fhedzisela, stage tsho fhedzisela tsha 7, stage tsha 6, ro amba nga confrontation, composition 3 days, comprehension, research, calculation, u ḓivha move yawe a tshi khou ya kha vhathu vhane vha nga mu dzhia nga iṅwe nḓila, confidential u itela uri a thuse nḓivho yawe i sathu ṱanganana na zwiṅwe zwithu, a vha confidential uri vision yawe na mission wawe zwi tshimbile zwavhuḓi, a ḓi contextualize, a ḓi familiarize, a ita uri nyimelo heyi a i pfesese nga ene muṋe u thoma, uri a kone ha u ranga phanḓa zwavhuḓi. Stage 7, communication continues. Vha songo hangwa stage zwoṱhe hezwi u bva kha stage 1, u amba na Mudzimu zwo bvela phanḓa, ndi zwone zwine zwa fanela u bvela phanḓa tshifhinga tshoṱhe. Zwino hafha vha vhona dzi challenges, khaedu o dzi hwala. Ndi uri ndi u bva kha Nehemia 16 u ya phanḓa, u hwala dzi challenges, khaedu dzoṱhe u dzi ita dzawe. Tsha vhuvhili, u amba attitude yawe musi a tshi amba na vharangaphanḓa, u ambe hezwiḽa zwo nga u khou ri "Count me in." Ndi uri u vha na attitude vha tshi khou mu thetshelesa, vha khou pfha muthu ane a khou ri a si challenges dzanga fhedzi, ndi khou ṱoḓa ni tshi ndzhenisa khazwo, ndi tshi ni ranga phanḓa khazwo, ndi khazwo. 3, consistency. Zwo fhaṱiwa, ndi uri henezwo zwine a khou amba na vharangaphanḓa zwo fhaṱiwa kha buḓo ḽawe na mbidzo yawe na zwe Mudzimu a zwi itisa zwone musi a tshi mu vhidza. Tshiṱori tshawe, vhuṱanzi hawe ndi yone base ya mushumo wawe. Ndi uri nga iṅwe nḓila zwe Mudzimu a mu itela ndi tshone tshine ra nga ri ndi mutheo, ndi tshikalo tshawe. tsha uri hoyu mushumo u ḓo bvela phanḓa zwavhuḓi. Ndi consistence ya mbidzo yau. Then a ṱangana na hezwiḽa zwine ra ri cooperation. Vha pfa cooperation yo vha hone kha khosi, kha ya dovha ya vha hone khosi na mufumakadzi wayo vha tshi tenda, then ha vha na i cooperation ine ya vhonala kha vharangaphanḓa. Mara zwa sa fhelele hanefho fhedzi, vha vhona hu na confrontation kha verse 19. Sanibalati na Horoni na Tobia khosi ya Vhaamoni na Gesumi wa Arabia vha tshi zwi pfa, vha ri goḓa, in fact vha ri sea, vha ri, Naa ndi zwithu-ḓe zwine na vha khazwo? Naa ni ri ni ḓo shandukela khosi naa? Ende vha fanela u zwi pfa afha uri ho engedzea maswina. Arali o vha 2, o no vha 3. Gesumi wa Arabia na ene a dzhenelela. Ndi uri the more vhone vha tshi khou ya phanḓa, the more confrontation i tshi ya phanḓa. Hezwi zwa nndwa zwa confrontation ri ḓo amba ngazwo ri tshi ya phanḓa. Ndi khou tou zwi litshela fhedzi kha uri ri tou amba heyi mirando fhedzi ya uri o kha tshiṱeidzhi tsha u fhedzisela o ṱanganedza challenges. Vhahulwane vhone vho vha vha sa zwi ḓivhi, vha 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 sa ḓivhi he nda vha ndo ya na zwe nda vha ndi tshi elekanya mbiluni yanga. Vho vha vha sa zwi ḓivhi ngauri ndo vha ndi sa thu vha vhudza, ndi sa thu vhudza Vhayuda tshithu, na vhotshifhe na vhahulwane na vhakoma na vhoṱhe vhe nda vha ndi tshi ri vha ḓo fhaṱa. Uri zwoṱhe hezwi zwi vhe zwithu zwavhuḓi, zwi tshimbile zwavhuḓi, o ita uri zwi thome zwi sinke in, zwi dzhene nga ngomu khae, a zwi pfesese, a pfesese mushumo wawe zwavhuḓi, a sa u ṱanganyise. Tshiṅwe tshifhinga vha wana vha tshi khou ya kha nyimelo ntswa, vha tshi ṱangana na vhathu vhane vha khou ṱoḓa u vha shumisa. Ndi uri arali vha ṱoḓa u guda nga kha vhathu vha wana tshiṅwe tshifhinga vha tshi ṱangana na tshiṅwe tshigwada tsha vha dzhenisa kha nndwa vha sa zwi pfi, vha dzhena khayo vha kha tshiṅwe tshigwada. Zwino zwavhuḓi ndi uri vha vhe objective zwavhuḓi, ro amba ngazwo vha ḓo zwi guda zwezwo ri khou ya phanḓa. Mara stage 7 Musi zwino vho no ḓi satisfyer, vho no vha vho no zwi pfa uri ndi dzi challenge, ndi khaedu dzifhio dzine nda fanela u livhana nadzo, vha a dzi ṱanganedza hedzo khaedu, challenges owned. Vha zwi pfa kha verse 17. Zwino ndi hone ndi tshi vho vha vhudza nda ri, Tsiku idzi dzine ra vha khadzo ni khou dzi vhona, ni khou dzi vhona, muḓi wa Yerusalema u shubi wo ralo, kana u shubi wo ralo, dzikhoro dzo swa nga mulilo. Nda ri yeni, a vha ḓo pfa heḽo ipfi, nda ri yeni, challenge ndi khou i ṱanganedza, khaedu ndi khou dzi ṱanganedza, ndi dzanga. Nda ri yeni. Ri vuse, ri vuse. Count me in. Ri khou ya roṱhe, ri khou dzhena roṱhe khadzo. Ndo dzi vhona hedzi khaedu, thaidzo hedzi. Ri vuse mutsheṱo wa Yerusalema uri ri si dzule ri vha u goḓiwa. A vha ḓo humbula arali o vha o ḓa na iṅwe attitude, a tshi ri ni khou sokou ṱuwa ni khou goḓiwa afho, no vha ni khou ita mini all along 8 years yoṱhe? Iḓani riṋe ri ni thuse. Ha khou ḓa nga heyo nḓila. U khou ṱanganedza khaedu mara u khou ri ndi, ndi, ndi thaidzo yashu. Hu khou goḓiwa riṋe. Count me in. Mara zwino consistency i wanala hafha vhahashu. Kha verse 18, nda vha hanelela zwa tshanḓa tsha Mudzimu wanga tshe. tsha nyita nga vhuthu na zwe khosi ya amba na nṋe. Vhone vha oh, okay. Tshipiḓa tsho thoma verse 18 o vha hanela tshiṱori tshawe mara zwe Mudzimu a itani a mpfarisa. Zwe Mudzimu a nnyita nga vhuthu. Vhone vha songo hangwa hezwo. Hu songo vhonala vhone, kha hu vhonale Mudzimu, ngauri nḓila yoṱhe vho vha vha na Mudzimu, na hanefha a hu vhonale Mudzimu. O dzhia aḽa maipfi a Sakaria vhahashu. Sakaria o amba maṅwe maipfi avhuḓi a tshi khou u amba na hanevha vhathu vha Yerusalema. O vha o vhidziwa 60 years back kha ndima ya 4 verse 6 ene ambori fhungo ḽa Yehova ngeli ḽi vhudza ḽi vhudzwa Zerubabele. Zerubabele ndi ene wo thoma, ndi murangaphanḓa wo thoma o yaho na tshigwada tsha vho 50,000 hangei 80 years back. Ḽi ri, A zwi nga itwi nga dzimmbi na nga maanḓa, zwi ḓo itwa nga muya wanga, Yehova wa mavhuthu u ralo. A zwi nga itwi nga mmbi na nga maanḓa. Not by mighty or power, mara nga muya wawe. Zwino o pfesesa hezwo uri challenges hedzi ndi dzashu. Count me in, ndi nga ngomu khadzo. U vhaisiwa ha vheinwi ndi u vhaisiwa hanga. And ndi consistent kha uri ndi Mudzimu ane a ḓo ri farisa, o mpfarisa ndi tshi bva ngei. Ndi nga vha ndi khokhonati ndi zwone, mara a hu khou ḓo shuma nṋe. Hu khou ḓa u shuma Mudzimu. Ndi khou ḓa nga dzina ḽa Mudzimu. Ndi khou ḓa nga muvhuso wa Mudzimu. Hu ḓo vhusa ipfi ḽawe na muya wawe. Ndi khou ḓa nga lufuno, nga will ya Mudzimu. Ndo vhona Mudzimu throughout nḓila yoṱhe. Ende ha itea mini vhahashu? Ndi khou ṱoḓa u fhedzisela. Cooperation ndi yone yo iteaho vha mu ṋea cooperation. Ri ḓo amba ngazwo ri tshi bvela phanḓa. Ngavhe Mudzimu a tshi vha farisa uri heyi nyambedzano i bvele phanḓa. Heyi confrontation i ḓo ḓi bvela phanḓa mara nyambedzano yashu na Mudzimu i fanela u bvela phanḓa ngauri ndi ene a ri farisaho. Ri ḓo amba roṱhe kha ndima ya vhuraru ri tshi bvela phanḓa.